يا مسلمون تأهبوا، فالكافرون تألبوا، في كل صدق من بلاد المسلمين تسربوا. الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن عبد الله قال: لعن الله الواشمات والمستوشمات والنامصات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله. قال: فبلغ ذلك امرأة من بني أسد يقال لها أم يعقوب، وكانت تقرأ القرآن، فأتته فقالت: ما حديث بلغني عنك أنك لعنت الواشمات والمستوشمات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله؟ فقال عبد الله: وما لي لا ألعن من لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في كتاب الله؟ فقالت المرأة: لقد قرأت ما بين لوحي المصحف فما وجدته. فقال: لئن كنت قرأتيه لقد وجدتيه. قال الله عز وجل: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Ӏабдулла дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, цо аьлла: لعن الله الواشمات والمستوشمات. АллахӀера неӀалт хуьлийла الواشمات, и татуировкаш нахана еш йолчу зудчунна а, والمستوشمات, и татуировкаш шена йойтуш йолчу зудчунна а, والنامصات, юьхь тӀера чоьш дӀадохуш йолчу зудчунна а, нехан юьхь тӀера чоьш дӀадохуш йолчу зудчунна а, والمتنمصات, и шен юьхь тӀера ша дӀадохуш я шен юьхь тӀера нахе дӀадохуьйтуш йолчу зудчунна а, والمتفلجات, и цергаш хер йохуш йолчу зудчунна а, للحسن, хазлуш, кечлуш, المغيرات خلق الله, АллахӀа шена делла долу куц хуьйцуш болу зударшна. قال: فبلغ ذلك امرأة من بني أسد يقال لها أم يعقوب وكانت تقرأ القرآن, боху. И Ӏабдуллас иштта и неӀалт аьллачу хенахь, АллахӀера неӀалт хуьлийла хӀара хӀумаш, и цо дагарна дина долу хӀара хӀумаш лелош болу зударшна аьлла, и Ӏабдуллас аьллачу хенахь, и къамел Умму Якъуб олуш Бани Асад тайпанах йолуш йолу цхьана зудчуьнга кхечира, цунна хезнера и къамел, Ӏабдуллас и бах аьлла, и къамел хезнера цунна, боху, وكانت تقرأ القرآن, Къуръан деша а хууш яра иза, бах. فأتته فقالت: ما حديث بلغني عنك؟ Ӏабдулла волчу еана цу зудчо аьлла-кх тӀаккха: и хӀун хабар ду шена хьоьгара кхаьчнарг, и хӀун хьадис ду шена хьоьгара хезнарг, أنك لعنت الواشمات والمستوشمات, аьлла-кх хьо, татуировкаш нахана еш йолчу зудчунна а, шена йойтуш йолчу зудчунна а, والمتنمصات, юьхь тӀера чоьш нехан дӀадохуш йолчу зудчунна а, والمتفلجات, цергаш хер йохуш йолчу зудчунна а, للحسن المغيرات خلق الله, кечлуш АллахӀа шена делла долу куц хуьйцуш йолчу зудчунна а неӀалт бохуш ву аьлла ма хезна шена, и хӀун хабар ду шена хезнарг аьлла, хаьттина цу зудчо, еана Ӏабдуллахье. فقال, Ӏабдуллас аьлла тӀаккха: وما لي لا ألعن من لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في الكتاب. Ша хӀунда ца олуш ду неӀалт, АллахӀан элчано и неӀалт аьлла хилчахь, и неӀалт АллахӀа доссийна долу Къуръан чохь и неӀалт хилчахь, ша хӀунда ца олуш ду, аьлла цо. فقالت المرأة, тӀаккха зудчо аьлла: لقد قرأت ما بين لوحي المصحف فما وجدته. Къуръан дерриге деша ма дешна ша, шена ма ца гина ахь дуьйцуш долу неӀалт Къуръан чохь хьахош, мичахь ду иза аьлла. فقال: لئن كنت قرأتيه لقد وجدتيه, аьлла-кх Ӏабдуллас цу зудчуьнга. Ахь дешнехьара гина хир дара хьуна, карийна хир дара хьуна Къуръан чохь и аят аьлла. ТӀаккха хӀара аят хьадалийна: قال الله عز وجل: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا, аьлла. АллахӀа ца боху Къуръан чохь, элчано шайна деанарг схьаэцалаш, цо шайга нехӀ динарг и Ӏаддиталаш ца боху АллахӀа Къуръан чохь аьлла. ТӀаккха АллахӀан элчано и хӀара хӀумаш, вай дагардина долу хӀумаш лелийна болу зударшна неӀалт аьлла хилчахь, АллахӀа Къуръан чохь элчано деанарг хьаэца, цо Ӏаддита аьлларг Ӏаддита бохуш хилчахь, и элчано неӀалт и аьлла хилчахь, тӀаккха Къуръан чохь вайга цо элчано деанарг хьаэца бохуш хилчахь, тӀаккха Къуръан чохь и неӀалт аьлла ца хуьлу, Къуръан чохь и хьахийна ца хуьлу иза, тӀаккха бохург ду иза. И аьлла-кх цуьнга Ӏабдуллас, оцу еана йолу зудчуьнга. ТӀаккха Ӏеламчу наха боху, маж дӀайошуш волу стаг хӀокху хьадисангахь хӀокху аьлла долу неӀалтна кӀел воьдуш хилар тӀехь цхьа а шеко яц боху. И хӀокху хьадисан, хӀокхахь аьлла долчу неӀалтан кӀел иза муха воьдуш ву? ХӀокху хьадисангахь вай хӀинца лакхахь доьшуш элира: «لعن الله الواشمات والمستوشمات والنامصات والمتنمصات», аьлла. Татуировкаш нахана еш йолу зудчунна, уьш шена йойтуш йолу зудчунна АллахӀера неӀалт хуьлийла, والنامصات, нехан юьхь тӀера чош дӀадохуш йолчунна а хуьлийла и Делан неӀалт, والمتنمصات, уьш шен дӀадохуьйтуш йолчунна а хуьлийла и Делан неӀалт аьлла. ТӀаккха النامصات والمتنمصات бохучунна цхьаболчара и маьӀна цӀоцкъамаш дӀадохуш йолу зуда олий доккху, цуьнан маьӀна цигахь лууш дерг деккъа цӀоцкъамаш дац. ЦӀоцкъамаш цу юкъадоьдуш ду, делахь цӀоцкъамаш доцург юкъадоьдуш ду цу намисат аьлча. Намс бохуш дерг хӀун ду Ӏарбо маттахь? Цига юьхь тӀера чо дӀабаккхар ду. Деккъа цӀоцкъамаш дӀадахар дац. Юьхь тӀера чо, цӀоцкъамаш хуьлийла, хьаьж тӀера хуьлийла, кхиберг хуьлийла, юьхь тӀера чо дӀабаккхар, цунах намс олу Ӏарбо маттахь. Ӏарбо маттахь Лисанул Ӏараб олуш йолу Ӏарбойн йоккха словарь ю иза. Оцу чохь намс бохучун маьӀна хӀун ду? نتف الشعر, чо дӀабаккхар ду. ТӀаккха хӀокху хьадисара النامصات бохучун маьӀна деш, Мухьаммад Фуад Ӏабдул-Бакъис, хӀокху хьадисан шарх деш, цо боху: «هي التي تزيل الشعر من الوجه», боху. النامصات бохург хӀун ду? «هي التي تزيل الشعر من الوجه», юьхь тӀера шен чо дӀабоккхуш ерг ю иза боху. ЦӀоцкъамаш дӀадохуш ерг ю ца боху, юьхь тӀера чо дӀабоккхуш ерг ю боху. Юьхь тӀера чо, намс аьлча, цигахь лууш дерг деккъа цӀоцкъам дац Ӏарбо маттахь. Намс бохуш дашан тӀера дуй, النامصات والمتنمصات бохуш дерг. И ши дош, и нехан юьхь тӀера чош дӀабохуш йолу зудчунна а, и шен юьхь тӀера чош дӀабохуьйтуш йолчунна разница яц, цо кхечуьнга шен юьхь тӀера чош дӀадохуьйтуш хуьлийла, я ша дӀадохуш хуьлийла, цо разница яц. И хӀума лелош йолу зудчунна АллахӀера неӀалт хуьлийла аьлла цо. ТӀаккха и намс бохуш дерг, цуьнан маьӀна хӀун ду хьаьжча, намс бохуш дерг цхьаболчара, вай хӀинца ма-аллара, цӀоцкъамаш аьлла маьӀна доккху цуьнан, деккъа цӀоцкъамаш дац цигахь лууш дерг. Цу юкъа цӀоцкъамаш юкъадоьллу, цӀоцкъамаш доцург юкъадоьллу, хӀунда аьлча Ӏарбо маттахь намс бохуш дерг юьхь тӀера чо дӀабаккхар ду. ХӀокху хьадисан шарх деш, Ӏеламнаха ма-аллара, юьхь тӀера чо дӀабаккхар ду. Цигахь дерг цӀоцкъам хуьлийла, я хьаьж тӀера хуьлийла, я кхечанхьа хуьлийла, башхалла яц, юьхь тӀера чо дӀабаккхар, иза ду оцу хьадисангахь, оцу намисат бохучух лууш дерг. ТӀаккха хӀара къамел вай ваьшкара бохуш дац, хӀара Ӏеламнехан къамел ду иза. ТӀаккха Ӏеламнаха боху, маж дӀайошуш волу стаг, цо иза шен кечлуш, хазаллина дӀайошуш ма вай, АллахӀа цунна делла долуш шен куц хуьйцуш ма вай иза. АллахӀа, Ӏайшас ма-аллара, АллахӀ реза хуьлда цунна, Ӏайшас аьлла, зударий хаза беш, АллахӀа зударшна кӀажарш елла, еха месаш елла зударшна. Стегарий хаза беш, боьрша нах хаза беш, боьрша нахана маж елла АллахӀа, аьлла Ӏайшас. ТӀаккха и маж стагехь, боьрша стагехь, и маж хила лиъна АллахӀана, и боьрша стагана и боьрша хилийта цуьнан елла ю и маж, АллахӀа елла ю и маж цуьнан. ТӀаккха ахь и маж дӀаяьккхича, ахьа хьайна АллахӀа делла долу куц хуьйцуш хуьлуш ву хьо. ТӀаккха Ӏеламнаха боху: «فهو في حكم النامصة تمامًا», боху. Оцу цигахь вай хьахийна долу юьхь тӀера чо дӀабаккхар бохуш долчу оцу маьӀнангахь ду хьуна иза, цхьа а шеко йоцуш, кхоччуш цу маьӀнехь ду хьуна иза, и маж дӀаяккхар, иза кхоччуш цу маьӀнехь ду хьуна боху. ТӀаккха элчано иза юьхь тӀера чо дӀабаьккхинчунна АллахӀера неӀалт хуьлийла аьлла, неӀалт аьллера. Иза цу маьӀнехь ду хьуна маж дӀаяккхар боху. ТӀаккха олу цуьнан маьӀна, ахь маж дӀаяьккхича, АллахӀа элчано хьуна неӀалт аьлла хуьлу, цу неӀалт галвоьдуш хуьлу хьо маж дӀайошуш волу стаг. ТӀаккха иштта боху шайх Мухьаммад ИсмаӀил Мукъаддамас: «وحلق اللحية في معنى النمص الذي هو إزالة شعر الوجه أو الحاجبين من المرأة للحسن، وهو في حق الرجل أقبح», боху. И маж дӀаяшар, и намс бохуш долчу маьӀне ду хьуна боху. И намс бохуш дерг хӀун дара? Юьхь тӀера чо я цӀоцкъамаш дӀадахар дара иза боху. Оцу маьӀне ду хьуна шен кечлуш хенахь зудчо шен юьхь тӀера чош я цӀоцкъамаш дӀадахар дара иза, маж дӀаяшар иза ду хьуна боху, «وهو في حق الرجل أقبح», боху, мелхо иза стеган хьокъехь ма кхин а боьха ду хьуна боху. Стаг хӀокхуьнгахь зудчунна аьллера неӀалт и шен юьхь тӀера чош дӀадохуш йолу. А стаго шен юьхь тӀера чош дӀадаьхча ма и цуьнан кхин а боьха ду хьуна боху цуьнан хьокъехь, хӀунда аьлча АллахӀа зуда шен кхолларца кечъяла лууш, кечъялар дезаш, и кечъяла а цуьнан магош шен чохь хилчахьана, шен цӀийндена хьалха хуьлийла я вуьшта шен чохь хуьлийла, нахана хьалха ца кечлуш, иштта кечлуш хилчахьана, и шен чохь иштта кечъялар АллахӀа цуьнан магийна а долуш, и цуьнан, АллахӀа и ша кхуллушехь, цуьнан даг чохь цуьнан дезаш хӀуманца иштта кхоьллина ю-кх зуда, кечъялар дезаш, даиман зуда кечлуш, и хӀума дезаш хуьлуш ю зуда дукхахьолахь. Иштта йолуш а зудчунна и чош дӀабохуш йолу неӀалт аьлла хилча, стеган хьокъехь стаго иштта зудчо санна чош дӀадахар ма, и кхин а боьха ма ду тӀаккха боху. Кхин а боьха ду иза, цуьнан хьокъехь кхин а хьарам, кхин а чӀогӀа ду иза бах. ТӀаккха иштта бах шайх Ӏабдулла Рамаданас: «فيكون حكم الرجل موافقا لحكم المرأة، بل إنه أولى بالتحريم منها», бах. Стеган хьукма, и юьхь тӀера чоьш дӀабахар, я хьан стеган хьукма зудчун долуш долу хьукма ду хьуна цуьнан а бах. Зудчун вай элира хьадисангахь, зудчунна и дӀадаха йиш йолу зудчунна неӀалт аьлла АллахӀ элчано. ТӀаккха АллахӀ элчано неӀалт алара, иза и хьарам хилар гойту цу хӀумано. ТӀаккха и зудчун ма-хиллара хьарам, цхьа а башхало йоцуш, стагана а дона иштта хьарам бах. «بل إنه أولى بالتحريم منها», бах. Мелхо зудчунчул а чӀогӀа хьарам хуьлуш ду хьуна иза стагана бах. ТӀаккха шайх Мухьаммад ИбрахӀим Ӏабдул-ЛатӀиф алу-шайхс бах: «ويلحق بالنتف إزالة الشعر بحلق أو قص ونحوهما», бах. Иштта и чо дӀабаккхар бохуш, и юьхь тӀера чо дӀабаккхар бохучух ду хьуна бах, цуьнах ду хьуна, иза ду хьуна бах, «إزالة الشعر بحلق أو قص ونحوهما». Юьхь тӀера и чо дӀабаккхар муьлххачу кепара башхалла яц. И чо а дӀабаьшна дӀабоккхуш хуьлийла а иза, я бух баьккхина дӀабоккхуш хуьлийла а, я лергина дӀабоккхуш хуьлийла а, башхалла яц, муьлхха кепара цуьнах лууш дерг чо дӀабаккхар аьлча, цуьнах лууш дерг хӀун ду, и чо дӀабаккхар ду. Башхалла яц, ахь и дӀабошуш хуьлийла, я хьалаьцна ахь и чо бух боккхуш хуьлийла, я ахь и лоргуш хуьлийла, башхалла яц. Ахь чо дӀабаьккхина лоруш ву-кх ахь и дӀабаьккхича. Маж ахь дӀаяьккхича, ахь маж я лергча, маж ахь бух яьккхича, разница яц, ша дерриге цхьаъ ду-кх. Цхьаболчу нахана моьтту, и маж ша дӀа ца яьшча, ни уллера машинке царна хуьлийла ша иза дӀалергча, я жима йита а йитча ша дӀалергча, ша шена тӀедиллина долу ваджиб кхочушдина, пайхамар суннат лелош ву ша моьтту. Пайхамар суннат леладар иштта кхочуш хуьлуш дац, хьайна тӀедиллина долу ваджиб кхочуш хилар иштта кхочуш хуьлуш дац. Маж лелаяр ваджиб ду, и маж тӀаккха муха лело езаш ю, и ша ма-ярра Ӏадитина лело езаш ю. АллахӀ элчано вайга омра дина хьадисашкахь, дуккха хьадисашкахь, «اعفوا اللحى», аьлла. Мажош охьахеца аьлла. А цу хьадисана и «اعفوا اللحى», мажош охьахеца бохуш долчу оцу дашана маьӀна деш, ШафиӀ мазхӀабе воккха имам волуш волу Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис, иштта имам Нававис, и ШафиӀ мазхӀабехь имам волуш волу имам Нававис, иштта и шиъ волуш кхин а дуккха Ӏеламчу наха а цу дашана маьӀна деш, «اعفوا اللحى», мажош охьахеца бохучун маьӀна хӀун ду бах цара, цу Ӏеламчу наха. Мажош охьахеца бохуш долчун маьӀна и ша ма-ярра Ӏадита бохург ду бах. Ша ма-ярра цуьнах цхьаъ куьг ца Ӏуш, дӀа а ца йохуш, я ларга а ца лоргуш, я буха а ца йоккхуш, ша ма-ярра цхьаъ куьг ца Ӏуш, ша ма-ярра йита езаш ю хьан бах. Масала, цхьаволчо маж тӀера жима юьстах баьлла бара олий, чо хӀара хьабаккхийта, чо цхьа чо хьалоций бух боккху. Ахь и чо дӀабаьшчи, ахь и чо бух баьккхичи, ахь и чо лергчи, цхьа а разница яц, ша дерриге цхьатера ду. Хьарам ду, мегаш дац. Хьо маж лелош валахь, хьайна тӀедиллина ваджиб кхочуш даха хьо гӀерташ валахь, пайхамар суннат лело хьо гӀерташ валахь, и ша ма-ярра Ӏадита езаш ю, и полный охьахеца езаш ю, ша ма-ярра, ша соцучигахь доза мичахь ду цуьнан, ша охьаюьжу сецчигахь ду. Кхин хадош доза дац мажан. АллахӀ элчано вайга омра дина охьахеца аьлла, охьахеца бохург ша ма-ярра Ӏадита бохург ду. И хеда а еш, вайн луъучохь кечъян а еш лело езаш яц, вайга омра динарг хьаэцна лелийчхьана девлла ду вай. ТӀаккха и вай дуьйцуш долу оцу хьадисангахь хьахийна долу и юьхь тӀера чо дӀабаккхар бохуш дерг цхьаболчара, и вай ма-аллара, и цӀоцкъамаш дӀадахар олий даладо иза, и именно цигахь лууш дерг цӀоцкъамаш доций, цигахь лууш дерг цӀоцкъамаша иштта кхиболу юьхь тӀера чо дӀабаккхар дуй гойтуш. ХӀокху хьадисо, хӀинца вай тӀедалор долу хьадисо, кхин а дика гойту и хӀума. И цигахь лууш дерг юьхь тӀера чо дӀабаккхар дуй, декъа цӀоцкъамаш даций, хӀокху хьадисо кхин а дика гойту. عن قبيصة بن جابر قال: كنا نشارك المرأة في السورة من القرآن نتعلمها, бах. Къабисат ибн Джабирах дийцина ду хӀара. Цо аьлла, иштта цхьа зуда хилар шайца, йоккха стаг хилар шайца, Къуръан чуьра цхьа сурат Ӏамош шаьш долуш шайца, иштта цхьа йоккха зуда хилар, йоккха стаг хилар шайца. فانطلقت مع عجوز من بني أسد إلى ابن مسعود في بيته في ثلاثة نفر, бах. Иштта оцу йоккха стагеца, Бани Асад олуш тайпанах йолуш йолу оцу йоккха стагеца Ибн МасӀуд хӀусаме ваханера ша, иштта кхин цхьа кхо стагца, бах. فرأى جبينها يبرق. Ибн МасӀудана гира оцу йоккхачу стеган хьаьжжа къегаш гира цунна, бах, иштта тӀера чош хьадаьхна дуй къаьсташ къегаш гира цунна, бах. فقال: أتحلقينه؟ аьлла. Ибн МасӀуда хаьттина цуьнга, хьаьж дӀадошуш ду аьлла, дӀадошу ахь хьаьж аьлла. فغضبت وقالت: التي تحلق جبينها امرأتك, аьлла, оцу йоккхачу стага оьгӀазъяхна. ОьгӀазъяхна шега, ахь хьайн хьаж дӀадошу ахь хьайн хьаж аьлла шега Ибн МасӀуда хаьттинчу хенахь, цу йоккхачу стага оьгӀазъяхна аьлла, хьан зудчо дошу иза-м дӀа аьлла. Ша хӀунда ца дошу, хьан зудчо дошу иза аьлла. قال: فادخلي عليها فإن كانت تفعله فهي مني بريئة, аьлла Ибн МасӀуда цу йоккхачу стаге. Яло чу гӀой, хьажа ци шен зудчо шен хьаж дӀадошу, ца дошу. Нагахь цо и дӀадошу хьуна гахь, цо дӀадоший хьуна гахь, и шех цӀена ю хьуна, ша юьтуш ю хьуна и сразу, аьлла цо. فانطلقت ثم جاءت فقالت: ولا والله ما رأيتها تفعلها. Иза йоккха стаг чу яхна, юха хьаеара хьажа хьаьжна. ТӀаккха цо аьлла: «Валлахи, ца гира шена цо и дӀадошу, дошу ца хилла хьан зудчо и дӀа», аьлла. فقال عبد الله بن مسعود, тӀаккха Абдулла ибн МасӀуда аьлла: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано олуш хезира шена аьлла, и вай хӀинца далийна долу хьадис дӀадешна цо: لعن الله الواشمات والمستوشمات والنامصات والمتنمصات, аьлла. Нахана татуировкаш еш йолу зудчунна неӀалт, АллахӀан неӀалт хуьлийла, и шена йойтуш йолу зудчунна АллахӀера неӀалт хуьлийла. والنامصات, нехан юьхь тӀера чоьш дӀадохуш йолу зудчунна неӀалт хуьлийла, والمتنمصات, и шен юьхь тӀера и чоьш дӀадохуьйтуш йолчунна АллахӀера неӀалт хуьлийла аьлла. ТӀаккха хӀокхо хӀун гойту? Хьаж дӀадеш йолу зудчунна далийна Ибн МасӀуда хӀара хьадис. Хьаж дӀадохуш йолу, цӀоцкъамаш дохуш даьшна ца хилла цу йоккхачу стага, хьаж дӀадаьшна хилла. И хьаж дӀадеш йолу зудчунна хӀара хьадис далийна цо: النامصات والمتنمصات аьлла, и юьхь тӀера чоьш дӀадохур аьлла. Нагахь хӀокху хьадисангахь оцу намисат бохучун лууш дерг деккъа цӀоцкъамаш дӀадахар бен дацахьара, цо хьаж дӀадеш йолу зудчунна далор ма дацара иза. Кху хьадисо хӀун гойту? Оцу хьадиса юкъахь лууш дерг, оцу намисат аьлча цигахь лууш дерг, юьхь тӀера чо дӀабаккхар дуй гойту хӀокху вай далийна долу хьадисо. ХӀунда аьлча цӀоцкъамаш доцуш хьаж дӀадеш йолу зудчунна далийна цо иза. ТӀаккха вайн цунах билгал долу юьхь тӀера чо башхалла яц, цӀоцкъамаш хуьлийла, хьаж хуьлийла, кхечанхьа хуьлийла, юьхь тӀера чо дӀабоккхуш ерг юй оцу намисат аьлча цигахь лууш ерг, иза юй билгал долу вайн цунах. ТӀаккха иштта билгал долу вайн, и чо разница яц, ахь и чо бух баьккхичи, я ахь и чо дӀабаьшчи разница яц, иза билгал долу вайн. ХӀунда аьлча вай намс долу лакхахь элира вай, намс бохург чо бух баккхар ду аьлла, цуьнан маьӀна. И ахь бух баьккхичи, я дӀадаьшчи башхалла йоций гойту, хӀунда аьлча Абдулла ибн МасӀуда и шен хьаж дӀадаьшна йолу зудчунна далийна хӀара хьадис. Бух даьхна ца хилла цо шен чоьш, мелхо шен хьаж тӀера чоьш дӀадаьшна хилла цо. Цу зудчунна далийна Ибн МасӀуда хӀара хьадис. И шен дӀадохуш йолу, и юьхь тӀера чоьш бух дохуш йолу зудчунна, нехан уьш бух дохуш йолу зудчунна, шенаш нахе бух дохуьйтуш йолу зудчунна АллахӀера неӀалт хуьлийла аьлла долу хьадис, цунна далийна цо, и дӀадохуш йолчунна далийна. ТӀаккха вайн цунах билгал долу, чоьш дӀадахар бохучуьнгахь лууш дерг, деккъа цӀоцкъамаш ца хилар, цига юкъа цӀоцкъамаш, хьаж, кхийолу юьхь, и цу юкъа йогӀий билгал долу вайн цунах. Иштта вайн цунах билгал долу цигахь, бух даьхчи, дӀадаьшчи разница яц, иза билгал долу вайн цунах. Цхьаволчо ала тарло, оцу хьадисангахь хьахийнарг النامصات والمتنمصات аьлла, нехан юьхь тӀера чоьш дӀадохуш болу зударшна, уьш шен юьхь тӀера нахе дӀабохуьйтуш, и чоьш дӀабохуьйтуш йолу зударшна АллахӀера неӀалт хуьлийла аьлла, цигахь хьахийнарш, цу хьадисехь хьахийнарш зударий ма бу, боьрша нах, маж дӀаяшар, муха дала дуьхьа цу юкъе аьлла, нагахь иштта цхьамма цхьа алахь, цу хьокъехь боху Ӏеламнаха, зуда оцу хьадисангахь зуда аьлла хьахадар хӀун бахьана ду? Зуда аьлла хӀунда хьахийна цигахь, зуда стаг аьлла хӀунда ца хьахийна, я стаг аьлла хӀунда ца хьахийна? Зуда хьахадар хӀун бахьана ду боху Ӏеламнаха? Зуда хьахаяр бахьана, зударшкара и хӀума дукха эгаш долун дела, цундела хьахийна боху. И бохург ду, юьхь тӀера чоьш шен кечлуш, зудчо дӀадахар, и хӀума дукха нислон дела, цундела зуда хьахийна боху. Тахана бакъдерг дийцича, боьрша нахера дукха эга и хӀума зударшкарчул а. Стегаршна бахам цу замангахь оьшуш ма ца хуьлу, стаго юьхь тӀера чо дӀабаккхар, цунна неӀалт хуьлийла баха оьшуш ма ца хуьлу, хӀунда аьлча цу замангахь стаг бусулба волахь, керста волахь, юьхь тӀера чо дӀабаккхар бохуш долу и зударийн хӀума ду, и хӀума лелош а ца хилла керста наха а даже. Керста наха, керста, бусулба, массара а маж, массара а лелош хилла пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча маж хӀун ю, АллахӀа адамийн, бусулбачарна елла яц, адамийн, полный адамийн, боьрша нахана, дуьнен чохь керста, бусулба, жуьгти, массо а адамийн, и шен амалца чудиллина ду маж езар, и маж лелаяр. Адам, боьрша стагана иштта чу диллина ду иза АллахӀа, адам кхуллуш хенахь дуьйна дӀа. Цундела муьлхха боьрша стага мажа царна товш хуьлуш а ву иза, мажа езаш хуьлуш а ву иза. ДӀаяьржар бохуш долу хӀума, юьхь тӀера и мажа дӀаяккхар, и чоьш дӀадахар бохуш долу хӀума, пайхамар замангахь цу хенахь хилла дац и дӀаяьржар бохуш дерг. Цхьаболчу керстанаха лоргуш хилла, иза лоргуш болчарах тар ма ло аьлла вай пайхамаро, «اعفوا اللحى», мажош шайн охьахеца аьлла. Имам Нававис ма-даллара, цу замангахь керстанаха мажаш шайн лоргуш хилла, цундела церах тар ма ло, «اعفوا اللحى» аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн мажош охьахеца аьлла. А церах тар ца далархьама. Керстанаха шайн мажош лорг, дӀайоша ца аьлла, лорг аьлла. Уггар чӀогӀа дечо и деш хилла. Вуьшта мажа лелайой аьлча, массара керста, жуьгти, бусулба, массара мажа лелош хилла. Пайхамарна дуьхьал тӀемаш бина болу Абу ЖахӀил, боьха нах, керста нах, церан шайн мажош хилла, яккхий мажош хилла. ТӀаккха цундела стегарий боьрша нах хьахор аьлла, иза цигахь хьашт ца хилла, боьрша нах шайн юьхь тӀера чоьш дӀадохучун, дӀадохуш болу боьрша нахана неӀалт хуьлийла аьлла, ала хьашт ца хилла. ХӀунда аьлча зудчо шен кечлуш зуда ю, юьхь тӀера чоьш дӀадохуш хуьлуш ерг. А боьрша стага и дохуш ма дац цуьнан замангахь, пайхамар замангахь боьрша стага лелош дац. Керста валахь, бусулба валахь, массара цхьатера мажош лелош ю. Цундела зударий аьлла, зударий хьахийна цу хенахь. ТӀаккха дуьххьара мажа дӀаяьржа йолаяр и дуьнен тӀехь дуьххьара юкъадалара а Пётр Первый замангахь хилла ду. Пётр Первый валлалца мажа керстанаха а, жуьгташа цхьаммо йоша а ца хилла, дӀа массара мажа лелош хилла. Жуьгташа, тӀаккха цӀеран Ӏибадат дечара, кхечара лелош дерг хилла, аса мажа царна шайн мекхаш а даккхий дахдолуьйтуш, балдаш долу охьа а дой, бат дӀа а къолий дахдолуьйтуш, и хӀума хилла цара лелош. ТӀаккха вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха церах тар ца луш, шайн мажош охьахеца, делахь мекхаш дӀаларга аьлла. И мекхаш дӀаларгара, уллера дӀаларга а мегаш хуьлуш ду, тӀаккха балдал лакхара, балдал охьадаьлларг дӀаларгара, иза шинне кепара мегаш ду. Ткъа иза церах, аса керстанаха, жуьгтех хьакъастабалар бусулбанеха и хилла. Вукхара шайн мекхаш лоргуш ца хилла, а бусулбанаха мекхаш лоргуш хилла. А мажа лелайой аьлча, массара мажа лелош хилла Пётр Первый валлалц. И веанчу хенахь цо шен замангахьа дуьххьара юкъадаьккхина боьрша нахе мажа дӀаяьржийтар. Дуьххьара цуьнан замангахь юкъадаьлла. Цуьнан зама кхаччалц амма, цул хьалха вай мел исторингахь юхадахчий, пайхамар заман тӀе кхаччалц кхин а дӀаюхадахчий, ИбрахӀим пайхамар, Муса пайхамарш хьалаьцчий, массара даиман мажа лелош хилла ю. Мажа адамийн, боьрша стага шен кхолларца и да АллахӀ кхуллучу хенахь дуьйна цуьнан чу йиллина хилла ю, и дезар, и лелаяр адаманна чу йиллина амал хилла ю иза мажа. Ткъа иштта и зударшкара и хӀума дукха эган дела, зударий хьалха баьхна, а боьрша нах цу юкъа боьлхий аьлча ма, и вай хӀинца лакхахь хьадалийна долу Ӏеламнехан дешнаш а цу тӀехь ма цхьа а шеко яц, боьрша нах цу юкъа боьлхуш бу. ХӀара хаттар доцчугахь кхин шорта хаттаршкахь карадо-кх вайна. Цхьа хӀума хьадалочу хенахь стагана олу, стаг хьахош цхьа хӀума хьадаладо, шарӀангахь цхьа хьукм хьадаладо, и хьукма стагана а, зудчунна а шинне а хуьлуш ду. Масала, зудчунна олий цхьа хӀума хьадаладо, и хьукма зудчунна а, стагана а шинне а хуьлуш ду. Наггахь цхьа хӀумаш хуьлу къаьсттина стагана долуш, кхидолу хӀумаш къаьсттина зудчунна долуш. И хӀумаш чӀогӀа кӀезиг хуьлу, и хӀумаш долчу хенахьа билгалдина а хуьлу. ХӀоккхахь зуда хьахаяр бахьана, Ӏеламнаха ма-аллара, зуда хьахаяр бахьана, и зударшкара дукха эган дела хьахийна. А и бохург зударш мегаш дац, и боьрша нахана мегаш ду иза бохург дац. ХӀунда дац и иштта? Цхьанний къовсам бац, цхьаммо Ӏеламнаха, цхьаммо ца боху, цӀоцкъамаш дӀадахар зудчунна хьарам ду, боьрша стагана хьанал ду, цхьаммо ца боху. ХӀокхунна цхьаболчара маьӀна ма даккхара цӀоцкъамаш олий. Цигахь лууш дерг цӀоцкъамаш дац, вай хӀинца билгал ма дара, цигахь лууш дерг муьлхха юьхь тӀера мичахьанара чо дӀабаккхар ду. ТӀаккха иштта и цӀоцкъамаш боьрша стагана а, зудчунна а хьарам ду вай бахахь, тӀаккха иштта цигахь лууш дерг, и стаг цига юкъа воьдий билгал долу-кх вайна. Стагана, масала, юьхь тӀера цӀоцкъамаш дӀадахар хьарам ду бохуш хенахь, цуьнан далил хӀун ду ахь аьлла хаттахь, хӀара хьадис хьадалор ду-кх хьуна. ТӀаккха хьуна билгал долу-кх цунах лууш дерг, кхузахь лууш берш бекъ зударий боций. ТӀаккха кхузахь лууш берш зударий бацахь, аса намс бохучун, и юьхь тӀера чоьш дӀадахар бохучун, намс бохучун маьӀна вай хӀинца билгал ма дара, вай хьаьвсича, цигахь лууш дерг декъ цӀоцкъамаш даций билгал делира вайн, цигахь лууш дерг юьхь тӀера чо дӀабаккхар, мичахьанара юьхь тӀера чо дӀабаккхар дуй билгал делира вайн. Къаьсттина вай тӀаьхьа тӀедалийна долу хьадисехь. ХӀунда аьлча хьаьжа тӀера чо дӀабаьккхина йолу зудчунна Ибн МасӀуда и хьадис далийнера. И цигахь лууш дерг декъ цӀоцкъамаш хиллехьара, цо и далийна хир дацара. Цо гойту вайна цигахь лууш дерг декъ цӀоцкъамаш ца хилар, юьхь тӀера чо дӀабаккхар хилар. Иштта АллахӀ элчано аьлла долчу неӀалтна кӀел воьду маж дӀайошуш волу стаг. ТӀаккха и неӀалт алар бохуш дерг хӀун ду, и неӀалт аьлча хӀун хуьлуш ду, цхьа хӀума, хӀара хӀума динчун Аллахьера неӀалт хуьлийла аьлла, Аллахь элчано неӀалт аьлча, цо хӀун гойту оцу хӀумано? И хӀума, и хӀара хӀума динчун Аллахьера неӀалт хуьлийла аьлла долу хӀума, иза даккхийчу къинойх хилар гойту. Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис боху, Аллахь къинхетам бойла цунах, цо далийна Фатхьул Бари чохь, Абу Мухьаммад ибн Аби Джамрат бохуш волчу имами, Аллахь къинхетам бойла цунах, дешнаш Фатхьул Бари чохь далийна Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис. Цо боху: «فإن اللعن من علامات الكبائر», боху. НеӀалт алар من علامات الكبائر, даккхийчу къинойх хилар и билгало ю хьуна боху. Масала, хӀара хӀума динчун Аллахьера неӀалт хуьлийла аьлла деана цхьана хьадисехь я аятехь далахь, и хӀума дар даккхийчу къинойх дуй билгал долу хьуна цу хӀуманах боху, и неӀалт аларх. Масала, юьхь тӀера чоьш нехан дӀадохуш йолчун я шен дӀадохуьйтуш йолчун Аллахьера неӀалт хуьлийла аьлла вай хьадисангахь хьадеа, тӀаккха цу юкъа маж йоьдий билгалдели вайна, тӀаккха и маж дӀаяшар даккхийчу къинойх дуй билгал долу вайна цунах. Иштта кхечу Ӏеламнаха кхечу хьана боху, маж даиман дӀайоьдуш, даиман маж дӀайоьдуш лелаяр иза даккхийчу къинойх хилар тӀехь цхьа а шеко яц, иза даккхийчу къинойх ду боху, даиман маж дӀайоьдуш лелаяр. Вуьшта аьлча, маж наггахь йоьшийла цо, цӀа йоьшийла цо, и дӀаяьшча цунах хуьлуш долу къа муха къа ду? И маж аьлча ма иза цхьа простой хӀума ма дац, и бусулба динна билгало ю иза, Аллахь боьрша нахана елла билгало ю иза, зударех тар ца валийта. Иштта кху бусулба динан билгало ю иза. Ткъа и маж дӀаяьшча, и цуьнан хуьлуш долу къа муха хуьлуш ду цуьнан, масала, стага цхьа муьлхха хьарам долу хӀума дича, къа долу хӀума цо дича, и хӀума цо дича, цуьнан и цхьа къа хуьлуш ду. А маж хьакъехь муха хуьлуш ду? Масала, хьарам долчуьнга стаг дӀахьаьжча, дӀахьаьжна я дӀавирзича, цуьнан аса дӀахьажарна цхьа къа хуьлуш ду. Масала, Аллахь хьарам дина долу къаркъа мели стаго, цу и къаркъа маларна даккхийчу къинойх ду къаркъа малар, и доккха цхьа къа хуьлуш ду цуьнан. Амма маж дӀайоьдуш волу стагана хуьлуш долу къа муха ду? Маж ахь дӀаяьшча, и юханехьа шен яла езачул и хьалаяллалца, хӀора минотехь, хӀора секундехь хьуна тӀе къинош дӀаязъеш ду. Хьо вижина Ӏаш валахь, хьо гӀаьттина валахь, хьо арахь воьдуш, вогӀуш, хӀума юуш, хи молуш, хьо маьждиг чохь, хьо ламаз деш, хьо марха кхобуш, башхалла яц, хьо муьлххачу хьолехь валахь, хьо Ӏибадатехь валахь а, хьуна тӀе къинош дӀаязъеш ду. Хьан и маж юханехьа хьалаяллалц. ХӀора секундехь хьан къинош дӀаязъеш, соцуш долуш къинош дӀаязъеш ду, и маж юханехьа хьалаяллалц. Иштта ду маж дӀаяшаран къа. Цундела бусулба динехь маж дӀаяшар иштта кӀезиг хӀума дац, кхин хӀума ца хилча, Аллахь элчано аьлла долчу неӀалтан кӀел воьдуш хилча маж дӀайоьдуш волу стаг кхин хӀун оьшу цигахь? ТӀаккха иштта вай билгал ма-дарра, и Аллахь элчано аьлла долчу неӀалтан, оцу хьадисангахь аьлла долчу неӀалтан кӀел воьду маж дӀайоьдуш волу стаг. ТӀаккха цу тӀехь дерзор ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.